Anga Garoland State Movement Committee-ni spokesperson aganengachim, Ryan Ch Marak, indakenba anga ia A·chikrangni dolsa jean da·o niksengenggipa A·skirangni dila gita A·chikrangko re·dilenggipa dol ge·sa ong·achim, uarangming apsan re·baemingna ia da·o am·enggipa, sing·enggipa, skangonin nangchongmota inenba am·enggipa Winter Capital aro da·o sandimna nangbagipa jean ong·engachim ua backlog-rangni gimin chinga chanchirimna gita chanchienba da·o iani somoini bako na·simang sakantini mikkango chinga agana gita kusi ong·enga. Ue, anga saksani ku·rangsan ong·ja, indiba jat an·chi nimna aganjokode, gimikan Momin, Sira, Marak, Sangma, ua darang gipinko indegija inona re·baemna kam ka·na nanga, ba re·baemna bakko ra·na nanga, inimna an·tangde sakantikon mol·bol jolatna gita angni kusi ong·bea. Maina bebini gita nanggenchim ong·ode, anga da·o na·simangni mikkango mingsagipako mesokatna gita kusi ong·bea. Na·simang angni mikkangko nimna ninabe, aiba mikkang na·simangni janggilchipak donggipako niatchengaibo, ino dongenggipako, ino jakra jakasiko nimna dongenggipako gimikko na·simang nikna gita man·aigen. Indita da·o bilsi 50 ong·ano kingkingba, maming dakgipa, nambatgipa, silbatgipako an·chingna da·ona kingkingba ra·baenba, bimang ong·atenba, an·chingna dal·jrona gita, chadona gita, an·chingna on·na gita man·kuja. Dal·jrogipa bi·sana nanga gita, cha·na ringna gita man·na nanga, kal·na gita, roramna gita man·na nanga, biap antirangko nanga, katna re·na dona gita, bildona gita somai man·na nanga. Nimna angade bebera·a, indimangba, da·ona kingkingba, an·chingde winter session nimna aganemna da·ode winter capital-ko nanga. Yes, definitely. That is very true. Why? This has crossed more than 50 years since it has been parted. An·chingna da·ona kingkingba, da·ona namakon man·kuja. Is it a stepmotherly act from the state government, or is it the fault of our own ministers or MLAs or MDCs? I don't know, but so far I know and I believe it is still the fault of them all, of us all. Uni gimin, an·chingde mingsagipako nanga ine aganjokode, saksa sakgipinko jaksiotengna Facebook-o agane ronabe. Saksa sakgipinko WhatsApp-o agane ronabejok. Re·babo inona, angade ukusa nangnikenga. Hoe, backlog-ko aganenga da·ode. 1972-oni kingking. Inditano kingking bisong A·chikrangni biapo man·na nanggiparangko Khasirangna on·jok ine agantenga. Khasirangni man·na nanggipao A·chikrangko on·jok, A·chikrangni man·na nanggipako Khasirangko on·jok. Da·ode, iarangko adjust ka·emingna dakna nanggiparangara an·chingni ong·jajok, an·chingni gualani dongja. Indimangba bisongko fill up ka·na nanggipade bisongon ong·chongmota. Te, bisongba ma·sichakna nangaon ka·kaigenok. Maini bisongba ko ra·angjok. An·chingba ra·jok. Dakode bisongba da·ode re·a doani gisepode kam ka·na nangaode bisongba uichakna nangaon ka·kaigen. An·chingni mamung saloba ethnic violence ba dakgrika su·grika ba sakoba nike dakgipana revenge ra·a, an·ching A·chikrangni dakgipa dongja. Maina mija mangmangba ru·utkuja, an·chingni saksa Khasirangni MLA saksa aganata, nibo A·chikrangni policy, A·chikrangni politics kal·ara bilongen mature ong·a. Maina bisongde gimikkon chanchimna dakna man·a. Bisongde darangkoba miknengja, mikbuja, bisong jrip dongenga da·ano kingkingba. Ia roster system-ni bidingoba, ia dakgimini bidingoba, ua dakgimini bidingoba bisingde tikkelja. Bisingde darangkoba golmal ka·na sikja. Daka ong·ode an·chingni golmalni dongja. An·chingde nangako nangako am·enga. Dharna ka·enga, mesokenga. Obe, an·chingde dikraken dakangna nangaon ga·akaigen. See, the main important is mongsongbatemingna nangchongmotgipade backlog-ko nanga, nemna ra·enga. Obe, nangchongmota maina da·o roster system-ode da·ode bisingde aganatenga, indakgipakode dakjawajok, indakgipakode on·jawajok, nemo jegita da·o ong·engachim, unoni forward future-nasa bising dakainok, uniba ki·sang jikode sandijawajok. Daka ong·ode da·o bilsisani gisepo chanchimna dakenggipa bi·sarang, poraienggiparang first, second, third semesters donga ong·ode, half yearly-rang donga ong·ode, ba in between bisong minute ong·gipa test-rang donga ong·ode, bisong unon pass ka·ja ong·ode, bisongba pass ka·atgenma? And at the same time, nanga ode bisongko uko sandipilang ong·ode, maina chingkode nakode backlog-ko sandina man·ja. Backlog-ko sandibo, on·bo on·na nanggen. Anga saksan cha·jawa, man·na nanggiparang man·china. Angni gimina am·ja. Indiba A·chik jat gimiknasa am·enga. A·chik jat gimik, A·chikni minga, ia A·chikrangan on·enga nibo, peaceful demonstration, hunger strike till government gives us positive assurance. Animna am·enga. Backlog aro winter capital is a must and it should be made mandatory, and if not, give us a separate state. We don't need to be called Meghalaya. We need to be called Garoland. We don't need that anymore. Give us 100%. Take your 100%. It is not necessary that we will be happy about 40%. Give us 100%, take your 100%. That is what we want. If you are not happy to give us winter capital, if you are not happy about giving us backlog, not necessary. Give us Garoland. That is what we want. I, being the spokesperson of Garoland State Movement Committee, I am giving you a statement, Mister, from the state government authority and as well as from the central government. I am giving a statement. We want a separate state, and if you cannot comply, then you are not capable of being a leader of this state. That is what I meant. We want 100%. If you cannot give us 40%, give us 100%. We want 100%. Please notify that in your logbook. Kusi ong·na aganatna sikenga. Maina skango ready ong·jane. Ia maibana Captain W A Sangmana on·atgipan lekkaan angade bini maiba ka·gipakon anga photo ka·emna ra·bakan dongane. Nobody know about basako on·atenga, basako on·atjamo. Ia sawo on·atenga, sawo on·ata, ukode darangba uian uija. Indiba uko ra·baemingna uno niki dal·emingna meeting ka·atemingnasa aganaia uno on·ata. Da·ode chingna Garolandko on·a ong·genchim ong·ode, bilongen kusi ong·ode ong·aigen. Maina ong·jawa? Bisongba 100%ko man·enga, chingaba 100% man·enga. Daka ong·ode bisongara central chikode na·ba chanchiaibojok, na·ba saksa dal·gipa ong·enga, na·ba ma·sienga. Angkode question ka·ani kotan dongjani gudingna na·ba saksa A·chikni re·dolgipa, niksenggipa mande ong·enga. Unigimin an·chingde apsanan chanchina angaon ga·akaigen, da·o kakete. Jungde angni chanchia gitade on·jawa. Maina angni bebe ra·ani gitade ba angni ma·siani gitade bisongara iako dakatode, ua dolgni, dolgittamrango nanggrikemingna bisongara jigrik ka·ona sokaigen inpao bisingde aganenga. Indiba da·o kakete angade an·tangde mamungkoba aganade man·ja. Maina angni miksongade uan ong·aia. Jegita sakantian ma·siengachim, nikengachim, uasan ong·aigen inemna angade bebe ra·paengachim. Le, I am not communal regarding whatsoever. Indimangba, da·o kakete maina bini kam ka·giparangara, manderangara on·tisa dingtange agangiparang donga, ba mande ska, jat ska, nanggrikata gita dakemna daka, indimangba an·tangde mamingba bikoba aganaba dongja, indimangba jegita ong·a. Indiba kakket gita agangenchim ong·ode chingade chingni nangakode chingde am·aigen. Bia bini nangako am·kal, indimangba chingaba nangakode am·aigen. Awe, angaba chi ringna skenga, glass-akode on·bo inrangode angnaba glass-akon on·na nangaigen. Na·a glass ge·gniko nanga inrang ong·ode angaba glass ge·gnikon am·aigen. Bia glass ge·gittamkode ringna man·jawa, angnaba on·na nanggen. Awe, on·gipakode jegita naka ukon man·na nanggenba. Bia re·baemna ino Turao dongangani gimide anga sko sa·rikja. Re·bana man·aia, re·babo. Biaba inoni citizen-an. Re·babo, roangbo, iangpilbo. Indiba gipin dakgipa motives-rango re·baode haida, mande skarangde, saobarangde, maiba dake chanchinaba donga, ine gimin angade ukode aganja. Oh, no, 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 no. Iade gualanisa ong·aigen, Garoland State Movement Committee ine gimin angade jokode, Garoland-na dakani gimin, A·chik jegita dongaisim, Garorang dongaisim, ua kakket gimikde chingade apsanan ong·a. Darangkoba galwatna man·gijagipa, jakkalemna jakwatna man·gijagiparangsan ong·aia. Angade maming saloba aganjawa, iarangde indakgipa kam ka·gipa, uarangde indake kam ka·gipa inede aganjawa angade. Maina gari ninjokon chakka sambri ong·a, ong·ode gimikan chakka sambri, chakka sambri ong·aigen, chakka samgni, chakka samgni, chakka samgni, chakka samgittam. Uan apsan ong·aigen ro. Anga da·al je organization-ni manderangan ia jatna a·songna winter capital-ko dabiani bidingo anga bisong baksa support ka·na gita re·baa. Anga ia Turanian United Garo People's Forum-ni chairman ong·e kamko ka·enga. Uni gimin chinga uamangni kam ka·aniko namen namnika. Aro chinga bisongni ia re·mikkanganiko chinga namen support ka·na gita kusi ong·a. Aro bisongni ia ja·ku ga·anio chinga dingtang dingtang somairangoba chinga uamang baksa bakko ra·e kamko ka·gen. Maina uamangni jatna a·songna mikkangchi chadamberangna, an·tangtangni leader-rangna nama skianirangko uamang on·gipa ong·a. Uni gimin je da·o madam aganachim, uamangni indakgipa namgipa re·mikkanganina anga bilongen kusi ong·a. Je ia winter capital-ni gimin je an·chingni adakgipa, an·chingni Lawen Ch. Marak, ua namen ia mongsonggipa ong·e ia dakdilaniko ua dakdilenga, an·chingko re·mikkangdilenga. Uni okimo chake, uni hunger strike-ko dakdilanio, unaba bilakani bilrangko Nokgipa Isol on·china. Maina jatna a·songna ua ka·oksibe, ian dakgipa an·tangni jatna a·songna ka·saaniko ua manderangna da·alo ia biapo ong·e, kalime hunger strike-ko dake ua dakdilenga. Uni gisepo dingtang dingtang organization-ni manderang re·baemna iano bakko ra·enga, jekai je GHMC-ni saksa dilgipa, uaba re·baemna ching baksa iano bakko ra·enga. Aro ching ia, jean chingni iako mongsonggipa ong·e dilgipa, ia organization-ni iako organize ka·gipani General Secretary, uaba da·o mangmang an·chingna aganangachim. Uni gimin namgipa uamangni kamna chinga kusi ong·emna, chinga ching United Garo People's Forum-ni gita, chinga chingni member-rangko ianona rimbae chinga uamang baksa bakko ra·enga. Aro bakko ra·angkugen. Government-ni agan chakujana kingking, government-ni ia indakgipa chingni agitation-o, ia indakgipa chingni hunger strike-ko ka·anio chingna uamangni ku·rang on·kuja dipetna chinga uamang baksa bilaken bakko ra·e kamko ka·angkugen.